Ҳмилаҭ лахьынҵа хьаас измоу аԥсуаа ҳшмаҷӡам лабҿаба иаҳбаратәы иауп иахьагьы. Ҳара ԥеиԥш змам жәлароуп ҳәа иаҳхысҳәаауа игәы дажьоит. Аԥсуа жәлар ракзаареи, реидгылареи, рхыхьчареи, аԥсуа ҳәынҭқарра ахьыԥшымреи ахақәиҭреи дыргас измоу, шәнеибац ҳәа ихадоу, цәаҳәаны изгәылсу аҳәынҭқарратә хьыӡра шәагьыманала аизара хацыркзааит. Ианакәзаалак еиԥш, иахьагьы иуадаҩуп ҳазҭагылоу аамҭа. Иҟоу азымхакәа, уи иарҵабыргуеит иацы иҟалаз ахҭысгьы, зегьы ишәаҳаит уи. Аԥсуа гәаҵәа заӷроу, згәы иалымсыз, атәы иазымхәыцуаз аӡә дыҟоуп ҳәа ҳгәы иаанагом, ажәлар зегьы ирхьаауп уи. 30 шықәса раахыс ҳазҭагылоу аамҭа иамоуп ҷыдарак. Аԥсуаа иҳамоуп алшара, ҳхатәы бызшәала, ҳхатәы ҳәынҭқарратә хыбраҿы аԥсуа жәлар хьаас ирымоу азҵаарақәа рылацәажәара. Абри аҩыза алшара Анцәа иҳәон ҳабдуцәа, урҭ рабацәа. Ас еиԥш иҳамоу алшара зыбзоуроу аԥсуа жәлар иҳамоу, иҳауз ахақәиҭра ауп. Акызаҵәык еиларҩашьара ҟамҵазароуп досу ҳхақәиҭреи, аҳәынҭқарреи ажәлари рхақәиҭреи. Дарбанзаалакгьы ихақәиҭра ианаалозароуп, дарбанзаалакгьы ихақәиҭра иаԥырхагамзароуп ажәлари аҳәынҭқарреи рус. Иаҳмырӡыр, шьала икәабаны иҳауз ахақәиҭра, иҳамазаауеит ианакәзаалакгь алшара ҳагхақәа рырҽеирагьы. Аԥсҭазаара иаҳнарбоит, аԥсуа милаҭ лахьынҵаны ишҳамаз ианакәзаалакгьы Анцәа иҳанеишьаз ҳаԥсадгьыл ахьчара. Ҭоурыхла аԥсуа абиԥарала инеимда-ааимдо иааргон ахыхьчареи ахеиқәырхареи. Иҟан аамҭа аԥсадгьыл бжьашьҭыхла ианыхьчатәыз. Иҟан аамҭа хшыҩла ианыхьчатәыз. Жәытәнатә аахыс иахьа уажәраанӡа аԥсуа милаҭ ҳаазгоз, ихадароу азҵаарақәа рҿы ҳуеиԥшра, аҽеидкылашьа, ҳҽеиҿкаашьа, ҳаилаӡбашьа роуп. Аамҭа ҿыц ицәырнагоит иҿыцу ауадаҩрақәа. Ицәырҵуеит амилаҭ ашәарҭара иҭазыргыло азҵаара ҿыцқәа. Кыр шықәса ицо аполитикатә еиҿыхарақәа ирышьашәаланы ицәырҵуа иалагеит убарҭ рҩыза аусқәагьы. Иҳалшом анаҩсгьы еилырганы, амилаҭ ашәарҭара иадҳәалоу азҵаарақәа аҽакы иаламҩашьо рыӡбара. Ишԥеиҿкаартәу ҿыц аамҭазы, зыда ԥсыхәа ҳамам аԥсуа жәлар ҳҳәоуеиԥшра? Ҳхы иаҳзархәома егьырҭ амилаҭқәа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ирымоу амаругақәа, мамзаргьы иҿыцу акаӡбара аҭахума? Аӡыхь ишьҭрахь ихынҳәуеит рҳәоит аԥсуаа. Иахьа ҳҵас ианымаало ҳазну амҩа лабҿаба иаҳдырбоит ҳаргьы ахьышьҭрахь агьежьра шаҳҭаху. Ҳзыниаз аҭагылазаашьа убри ацәхьаҵра иабзоуроуп ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Ԥсыуала ахымҩаԥгара, ԥсыуала анхара, ԥсуаҵасла аҽеиҿкаашьа аҭахуп зҳәо даараӡа ирацәаҩуп угәы иахәаша, убас ихәыцуа ирацәаҩхеит аҿар рхыԥхьаӡара. Ишԥаҟаз ҭоурыхла аԥсуа иҵас инаалоз ҳмилаҭ ҳаиҿкаара? Изыӡбодаз ажәлар рлахьынҵа, мчыс иамаз ажәлар ргәаанагара? Насгьы ишԥеиҿкааз ажәлар рҳәоуеиқәшәара? Ас еиԥш иҟоу азҵаарақәа рҭак аҟаҵара мариамхеит. Анцәа ибзоурала, иҳамоуп иахьа уажәраанӡа аԥсуара иазкны иҟоу адыррақәа иҭҵааны, еиқәырханы иаазго Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт. Аинститут ахаҭарнакцәа реиҳабыра аԥхьа инаргыланы раԥшьгаралоуп ишымҩаԥысуа иахьатәи ҳаизара. Аԥсуа милаҭ хеиҿкаашьа иазкны ҭоурыхла иҳамаз ҳҵас аилыргаразы, иахьатәи аамҭазы иахьынӡалшо ахархәаразы ажәахәқәа ҟарҵоит аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩцәа, аҵарауаа. Аԥсуа жәлар реизара атрадициатә аспекти ауаажәлар рполитикатә структуреи. Ианакәызаалакгьы ҳара аԥсуаа адунеитә цивилизациа ҳалахәӡамызт, ҳалахәӡам иахьагьы. Иааҳакәыршан ицо аполитикатә, асоциалтә, аекономикатә, акультуратә процесс цәгьам-бзиам ҳаргьы ҳаԥсҭазааратә ганқәа зегьы ирныԥшуеит, аха изыхҟьаз-зынԥазаалакгьы иахьа иҳамоу адемографиатә зымхара иахҟьаны, уи шынеибакәу ашьҭыхра ҳалшом. Убри аҟынтә ҳара потенциалтә лшарақәа ирнаалаша хатәымҩак алҳамхар, анахьгьы ҳаҟамкәа, арахьгьы ҳаҟамкәа ҳаанхар, анарха ҳмоур алшоит. Ацәа иаду ахархә рҳәоит. Аԥсуаа иаҳнаало ԥсабарала ҳара ҳзышьцылоу ҳмилаҭтә бзазашьоуп, ҳмилаҭтә культуроуп, ҳмилаҭтә леишәоуп, норматив культура. Аԥсҭазаараҿы иаҳхаагахьоу аҭоурыхтә мыҟәмабарақәа рҵыхәала ҳазҟәаҵыз ма иаҳцәыӡыз егьа ирацәазаргьы, ҳара ҳмилаҭтә цәаҩа, ҳмилаҭтә ҟазшьа, менталитет, ацәа-мажьым егьа иҵаӷахахьазаргьы, абаҩ ыҟоуп. Агуманисттә ҵасла еиҿыбааны, иӡрыжәны, ажәытәӡа зны ҳабацәа дуқәа иаԥырҵаз аԥсуа демократиа аԥхьа инаргыланы. Уи азы шаҳаҭра зызуа акоуп иаҳхысхьоу аамҭа хьанҭақәа рцас аҟынтә. Традициала иахьанӡа иаагаз ахьырҵәаҵәа аԥсуа жәлар реизара. Аԥсуа традициатә культура ҵарадыррала рҭҵаара снапы аласкызар аахыс сара адәы иқәызгахьоу аетнографиатә материалқәа руакы ишаҳәо ала, аурыс царизм Аԥсны аҳра ықәнагаанӡа ауаажәларратә мамзаргьы аҳәынҭқарратә ҵакы змаз азҵаарақәа рыӡбараҿы Аԥсны аҳ иҳәатәы акыр шалнадоз еиԥш, акралнадон, хыԥашьагьы амамызт ажәлар рымчра алегитимтә орган, Аԥсны жәлар реизара зхәаԥшыз аусгьы. Уи хырҩа азиур ауамызт иара аҳ ихаҭагьы, шәҟәыла-быхьшәыла акгьы ҩны иҷабны аӡәгьы шишьҭимхуазгьы. Ажәа акапан иеиҳаз қьаад ыҟамызт аԥсуаа аԥсуала иааӡаз, аԥсуара иалааӡаз изы социалтә категориас уи дзиуазаалакгьы. Аԥсуа жәлар реизара шәышықәсала напыҵрак ақәымкәа иаазгоз, анарха азҭоз, излеиҿартәыз аԥсуа зеиԥшеиҿкаашьатә формақәа ракәын. Схематикатә планла уи рхнышьҭаҵас еиҿаԥсан, ԥшьхәартәрак аман. Актәи. Ажәлар реизара. Ҳазлацәажәо аамҭазы аԥсуа уаажәларра ашьапы злакуаз, ԥсабарала хыҵхырҭас иамаз, традициала иааргоз аҭаацәа рсоциалтә организациа акәын. Аҭаацәеи аҭаацәаратә еизыҟазаашьақәеи ҳәаақәиҭон, ахы риҭон аҭаацәа реиҳабы, агәашә аартны ашҭа даныцыз инаркны, уи иҭаацәа дырҿахәхәаҩын, зегь раԥхьа иргыланы ажәлар реизараҿы. Ажәлантә реизара ҟарҵон дара иреиуаз аӡәы иҩнаҭаҿы, инеимда-ааимдо, рыҩныҵҟа зеиԥшыз зҵаарак анцәырҵыԥхьаӡа. Аизара рҽаладырхәыр ауан иара убас зықәра инаӡаз зегьы, аха аиҳабыра ирӷәӷәоз, иазыӡырҩуаз, игәнызкылашаз џьоук раҳасаб ала. Иазгәаҭатәуп ажәлантә иреиуаз аҿар рзы ажәлантә реизара алагарҭатә ҟазшьа змаз аԥсҭазааратә школны ишыҟаз атәгьы. Аԥхьаҟагьы уи атрадициа иацыртәыртә, иԥхамшьакәа ауаа рахьгьы инеилартә еиԥш. Ажәлантә реизара ааиртуан, иагьымҩаԥигон ажәлантә ахь қәрала зегь иреиҳабыз ауаҩы, амала зшьапы инанагоз, зхы цқьаз, зажәа цқьаз, рцәаҽхәы зкыз, ҳхыбаҩ ҳәа изышьҭаз ахатәра. Уи аизара иалахәыз реиниара зызкыз азҵаара ахы инықәырԥшны, ажәа ииҭон апрактикаҿы урҭ ирхагылаз, ҳхра рзызуаз, згәы зшьамхы еибагаз, адырра змаз, аԥсҭазаараҿы акрызбахьаз, акрызаҳахьаз, зуаҩра иҭагылаз ахаҵа. Иауан зуаҩыбжара иҭагылаз аӡәы иакәзаргьы, аус злаз ихаҭа иемпирикатә ԥышәеи ажәлар рҿы имаз ахьӡи-аԥшеи ракәын. Абырг хатәра ажәа зиҭаз ахаҵа дҩагыланы, аиҳабы, краамҭа анцәа уаҳхимбааит ҳәа дныҳәаны, аизараҿы иқәгылаз амш азҵаара напы аиркуан. Аизараҿы ганкахь иааикәагыланы ахацәа рзыӡырҩра азин рыман аҳәсагьы, еиҳаракгьы хазы ҭыԥ маншәалақәак рылзылхны ҳаҭырла идыртәоз аҳәса быргцәа. Иарбан ҭаацәазаалакгьы, аҭаацәа реиҳабы, иашьеиҵбы ма иԥеиҳаб, аиҳабацәа рҿаԥхьа аҭамзаара нышьҭаҵаны ажәак ныбжьеигалар илшон, иалшон еиҳаӡәгьы уи игәаанагара рхаҿы иааргар, иазхәыцыр, аха акызаҵәык уи иқәратә сенс акьанҷҭаԥсарахьы днашьҭуамызт, абжьы имамызт, абжьы змаз аҭаацәа реиҳабы иакәын. Илҳәарц илҭахыз лҳәар ауан ҷыдала, ажәагь лырҭаргь ҟалон, ахшара рацәа змаз, ахшара рацәа зааӡаз, зхәышҭаараҿы иааԥымҵәаӡакәа амца ахы иаҿакны изкыз. Аҵыс ашьапы ԥҵәар еиԥызшьуа ҳәа изышьҭаз аԥҳәыс нагагьы. Абас еиԥш иҟаз жәларык ран ажәа анылҳәоз аамҭазы, аизара иалахәыз зегьы гыланы илзыӡырҩуан, аха лара дрыҳәо-дырчо дрызӡакәа абыргцәаҵәҟьа лыртәон. Аамҭа аарыдгылар, аижәлантәқәа ҷыдала еизаны ихьӡ рҳәон, напҩахарылагь далырхуан, абжьы змоу лахәылак еиԥш ақыҭа еизарахь ирышьҭуаз рхаҭарнак. Ажәлантә еизҵакны абжьы зырҭаз рашьа аизаруаҩ ҳәа ишьҭан ақыҭаҿ еиԥш анҭыҵгьы. Хаҭала аижәлантә реизара зегь рыла ажәлантә реизаруаҩ зегь рыла дхатәаазар акәын. Иҟәыӷашьеи иҿаԥыцтә ҟазареи аԥхьа инаргыланы. Убри аҟынтә аижәлантә зыхьӡ рҳәаз рашьа дгәакьазааит аҭахызар. Абжьы ииҭарц азы инапы дҩахаанӡа. Уи дызлаҟаз абзиарақәа зегьы ишәон, изон, азҵаарагьы ӡбон уаҩышәала, ламысла. Ламысла, избанзар, ажәлар рахь инарышьҭыз ауаҩы дара дырсаркьан. Анцәа иумҳәан уи ажәлар ишырбоз, ишаҳауаз, аиҳабыра еиҵыбра ныҟәгашьа алоума, иаԥшьаҳәашьатә формулақәа рылоума, ацәажәаратә стандартқәа рылоума, џьара акала шьацәхныслар, ижәлар зегь рзын ихьымӡӷын. Ҳәарас иаҭахузеи, усҟан аижәлантә еиҭахгьы ааизаны, уи аизараҩ имандат, скобка иҭабуп, имырхуан. Ари моралтә ааха дуун иара изы. Иашьцәа ухахь уџьымшь ыҟоуп ҳәа иарымҳәаргьы, уимоу ихшаразгьы. Аижәлантә аизаруаҩ иалхра иаман даҽа социалтә ҷыдаракгьы. Деизараҩхар ҟалон зегь раԥхьаӡа иргыланы анхаҩы цқьа, аҳәынҭқарратә нхаҩы, анхаҩы зыдгьыл ҿызхыз, уаанӡатәи ахьыԥшы, аха ахьыԥшыцәгьа, мамзаргьы ахәуҩы атәы аизаруаҩрахь ус имаӡамызт. Аизаруаҩра азҵаара ихала изыӡбомызт ажәла заҵә иеиуаз ауаҩы, дынхаҩы цқьазаргьы. Жәла дук иҽнадкыланы абжьыҭира иҽалаимырхәыр, аамысцәеи аамысцәа дуқәеи ракәзар, ҳәарас иаҭахузеи, рхыԥхьаӡара иалшартә иҟазар, дызлыҵыз иу ажәлар рхаҭарнак иаҳасабала дықәдыргылон, аха ԥҟарак еиԥш қыҭак аҿы урҭ рацәаҩымызт. Абраҟа инаҵшьны иазгәасҭарц сҭахуп аҽакгьы. Ламысла аизаруаҩ иалхра 10 цаԥхакоуп. Ианакәызаалакгьы, иахькәызаалакгьы. Уажәшьҭа сацәажәамҭан, аҷкәын исҭоуп сыбжьы. Ақыҭауаа реизара. Лацәажәашьа змамыз акы акәын ақыҭа еизара аҭыԥ. Ақыҭа еизаразы иазԥҵәаны иҟаз ақыҭа аҳ иаҳҭынра азааигәара, зхы иақәиҭны ишьҭаз ихатәы дгьыл акәын, ҭаҵлак, раҵлак, хьацаҵлак амҵа. Иара убри аҭыԥ акәын ақыҭа агәы зыхьӡызгьы. Ҳәарада, ақыҭауаа реизара иҽалаирхәуан аҳ ихаҭагьы. Уимоу, аизара аазыртуаз иара иакәын. Аизарауаа еизарауаан, аха аизареи аизареи рыбжьара ақыҭаҿы жәлантәыла иалырхыз абарҭ ауаа рнапынҵа ақыҭа абыргцәа рхеилакра ахьӡын. Ақыҭа аҩнуҵҟа ицәырҵуаз апроблемақәа аизарахь икылымгакәа, рҭыԥ ианықәырҵозгьы ыҟан урҭ абыргцәа. Ақыҭа еизараҟны изхәаԥшуаз аус ақыҭеи ақыҭауааи рпроблемақәа ракәын. Ақыҭа еизараҟны аизарауаа цәажәар шауаз еиԥш, дцәажәар, игәаанагара иҳәар ауан аизарахь иааиз ақыҭауаҩ, анхаҩы цқьа, аамсҭа, аамсҭа ду. Абыргцәа рхеилак уск ианалацәажәоз аамҭазоума, ақыҭа еизара анцозоума, ақыҭа иахылаԥшуаз аҳ, аизарауаа реиԥш иаргьы бжьык акәын имаз. Аус еилыргараан аиҳараҩык ирҳәоз иаргьы дазааиуан, даараӡак игәы иамыхәозаргьы. Ус иҟан абиԥара-абиԥарала инеимда-ааимдо иааргоз аизареи абыргцәа рхеилаки ирзыԥҵәаз атрадициатә регламент. Ақыҭа еизара ҟалон, иҟамларада ԥсыхәа аныҟамыз аамҭазы, шықәсык аҩныҵҟала знык-ҩынтә рҟынӡа. Ахԥатәи, агьежьыра еизара. Ҳаҭыр зқәу аҵарауаҩ ари ажәа ҵакыс ииҭо арегионалтә ауп. Кырынтә ихы иаирхәоит. Географиатә ҵакылеи демографиатә мчхаралеи ишеиҳаз еиԥш, агьежьыратә еизара ақыҭа еизара аасҭа ахыԥша ӷәӷәан, иалшозгьы еиҳа ишьардан. Уи анапаҵаҟа иҟан агьежьыра иаҵанакуаз ақыҭақәа зегьы. Агьежьыратә еизара акәын рыхәаԥшра зылшоз аус хьанҭақәа. Агьежьыратә еизарақәа ҟалон Аԥсны ахьынӡанаӡааӡоз, насгьы урҭ зегьы ирыман дара рхатәы хьыӡқәа. Агьежьыратә. Ҭабуп. Агьежьыратә еизарақәа ҟалон Аԥсны ахьынӡанаӡааӡоз, насгьы урҭ зегьы ирыман дара рхатәы хьыӡқәа. Самырзаҟанаа реизара, Бедиа Уқәым, Абжьыуаа реизара, Мықә, Гәмаа реизара, Абжьаҟәа Дранда, Абзыԥқәа реизара, Лыхны, Дал-Ҵабалаа реизара, Ҵабал, Ԥсҳәаа реизара, Ԥсҳәы. Агьежьыратә еизараҿгьы абжьы змаз қыҭацыԥхьаӡа жәлала иалырхуаз аизарауаа ракәын. Абраҟагьы аизара мҩаԥыргон агьежьыратә быргцәа раҳ рыгәҭа днартәаны. Ԥҟарак аҳасабала, агьежьыратә еизара мҩаԥысуан хышықәса рахьтә знык. Ус хьанҭак ҟамлаӡаргьы, ауаа еибазырбоз, еизырцәажәоз, изырхәмаршаз, ашәа дзырҳәашаз, изыркәашашаз ҿыҵгак еиԥш. Ианаҭахыз аамҭазгьы, қыҭацыԥхьаӡа жәлантәыла иалырхыз ақыҭеизарауаа агьежьыратә еизараҿы абжьы шрымаз еиԥш, ишеизарауааз еиԥш, еизарауааҵас абжьы рыманы ицон хәышықәса рахьынтә знык ааԥныла, ма ҽаҩраҭагалан шьҭахь иҟалоз Аԥсны ажәлар реизарахь. Аԥшьбатәи, аԥсуа жәлар реизара, мамзаргьы аизара ду. Аизара ду ааиԥхьон Аԥсны аҳ. Ҵоуп, Аԥсны аҳ иахьеи уахеи иааигәа иҟаз, ицтәоз, ицгылоз, зхы инаркны зшьапаҟынӡа бџьарлаԥшаахла еибыҭаз ахацәа иман, уаа 100-ҩык иреиҵамкәа, аха уи бӷас имаҵәҟьаз ижәлар ракәын. Аизара аҟалара 15 мшҟа шагыз, аҳ Аԥснытәи агьежьырақәа ирхылаԥшуаз аҳцәа рахь ацҳаражәҳәацәа ишьҭуан, абри-абри аамҭазы уи аизара амҩаԥгара игәы ишҭоу ала адырра рырҭарц азы. Ианакәызаалакгьы аԥсуа жәлар реизараҿы азҵаарақәа зегьы ирызҵаарын атәыла ашәарҭадара, ар рус. Ар, џьарак ма ҩыџьара-хыџьара аганқәа ргыланы, урҭ дислокациак рыманы иҟаӡамызт. Аҭынчра кашьшьы ианыҟаз аамҭақәа рзы дынхаҩума, даамысҭоума, даамысҭадуума, зегьы рыҩнқәа рҟны иҟан, ихандеиуан, аха ишҩыҵҟьара рҽеибыҭаны. Ианакәызаалакгьы аԥсуа жәлар ирылиаауан ацәажәацәа дуқәа. Урҭ ажәлар ирдыруан, ажәлар рҿы ахьӡ рыман, ладеи-ҩадеи ҳәа еилых ҟамҵаӡакәа. Аԥсыуа ҵасла иааӡаз анхаҩы диинтеллектуалын, диинтеллигентын. Уи ииҳәоз ажәа аԥсы ҭеиҵон аинтонациақәа рыла, ажәаԥҟақәа рыла, итема иақәшәашаз абзазаратә жәабжь кьаҿқәа рыла, доусы иахьрыхәҭаз аҭыԥқәа рҿы иныбжьагыла-аабжьагыло, дынҭгыла-ааҭгыло. Абас иҟаз ацәажәаҩ иажәа наигӡаанӡа, зықьҩыла ауаа гыланы изыӡырҩуазаргьы, амц ԥыруазар, аизарауаа шамахаӡак акәымзар, хҭак еицҭадыршәуан, аламыс зегьы ирзеиԥшыз, зегьы ирзеилаз доуҳатә мчыназ. Алкаақәа. Аполитикатә жәара шәага-загақәа рыла ҳахәаԥшуазар, аԥсуа жәлар реизара алатин аҟнытә иаауа англыз термин конгресс аанагоит. Иаҳҭахума нас ҳара иахьа уи ареанимациа зура, мраҭашәаратәи адемократиа ашьаҿақәа ҳаҽрықәыршәаны ҳныҟәарц ҳанаҿу аамҭазы? Азҵаара зҵаара хьанҭоуп. Ихьанҭоуп, избанзар, ҳабацәа рабацәа, урҭ рабдуцәа рынхашьа-нҵышьеи рыхныҟәгашьеи ҳара, иахьатәи аԥсуаа ҳанхашьа-нҵышьеи ҳахныҟәгашьеи абыжьшьхак абыжьмшынк рыбжьоуп. Амҳаџьырақәа ҟалаанӡа аԥсуаа нхон жәлантәыла рҽеидкыланы, қыҭа-қыҭала, ҳабла-ҳаблала. Иахьа, ҩба-хԥа жәлар акәымзар, ҳажәлар ԥсаҟьаны ҳтәыла иалаԥсоуп. Иагьа уадаҩзаргьы, ҳара аԥсуаа уалны иҳақәуп ҳбызшәеиԥш ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи рызхьаԥшра, рхаҵгылара, еиларшәшәаны аус рыдулара. Урҭ роуп ҳара фактор хадақәаны иҳамоу, урҭ роуп ҳара даҽа жәларык ҳрылазмырҩашьо. Иҟалоит мышкызны ҳара ҳаамҭақәа, ҳара, саҭамзааит, ҳмаҭацәа рмаҭацәа, дара урҭгьы рмаҭацәа, ҳара ҳатрадициатә демократиада хәшәы рмоуа иқәхаргьы. Ҳара ҳакәым, антиказтәи абырзен философ Платонгьы дақәшәомызт, дадгыломызт адемократиа. Политикатә системак аҳасабала адемократиа система ҽеиӡам, аха рыцҳарас иҟалаз, иара аҵкыс еиӷьу макьаназы ауаҩытәыҩса имхәыцӡацт, иҳәеит уи. Иҳамӡап, иахьатәи адемократиеи ҳареи ҳаинымаалеит. Избан? Избанзар, адунеитә глобализациа иҳаланаҵаз ашьцылара бааԥс ҳазымиааит. Аԥсышәала уи аҽыхара ахьӡуп. Аҽыхара уаанӡа ҳазлацәажәоз жәлантәыла аизарауаа ралхра иаднакылаӡом. Уимоу, иахьа алхрақәа ҳәа ҳзышьҭоу аурыс калька аԥсуала абжьыҭара ахьӡуп, аха абри атерминҵәҟьагьы аҽаԥсахит, формалагьы ҵакылагьы. Маӡа-аргама уи абжьыҭирахь ииасит. Убри азоуп зегь раԥхьаӡа иргыланы адемократиа иазаауа ҳзымдыруа изҳампыҵахаз, ҳалахәмарцәеит. Аԥсуа етнограф ду, апрофессор Шьалуа Инал-иԥа аԥсуа традициатә культура афеномен иазкны иҟаиҵаз адефинициаҿы ишазгәеиҭаз еиԥш, аԥсуара злеибыҭоу адемократиатә принципқәа рылоуп. Амала мраҭашәаратәи адемократиа акәӡамызт уи дызҿыз, уи дызҿыз егьи, ҳара ҳтәы аԥсуа традициатә демократиа акәын. Абра ҳазлацәажәаз аԥсуа жәлар реизара аиҿкаашьагьы убрахь иналаҵаны. Иашоуп, ажәытә еиԥш иахьа жәла-жәлала ҳаҽшаны ҳанхом аԥсуаа, аха ҳахьынхозаалакгьы аижәлантәқәа иртәу ҩнаҭак аҿы ианеизо ыҟоуп. Еибабарц, изеибамдыруазаргьы еибадырырц, ирыгу-ирыбзоу еибырҳәарц, инеидтәаланы ачеиџьыка агьама рбарц, еибаныҳәарц азы. Убри асоциалтә институтуп иара. Ҳәарада, 7-8 абиԥара рашьҭахь иҟаз жәлар рымчра алегитимтә орган егьарыла аԥсы ахаҵазаргьы, ишыҟазаалакгьы иахьатәи азакәанԥҵаратә мчра азыԥсахуан. Ҩбагьы рформақәа зеиԥшроу ала. Ҳаргьы аԥсуа жәлар реизара азҵаара ашьҭыхра зҭаху ауаа уи хықәкыс иҳамаӡам. Ҳара ҳзышьҭоу аԥсуа уаажәларратә хеиҿкаагоуп. Уи Аԥсны ҳтәыла аҩныҵҟа иҟоу аполитикатә хырхарҭақәа рахь ус амаӡам. Уи иахьчо аԥсуа жәлар рзеиԥш интересқәа роуп, урҭ доуҳала реидкылароуп, рмилаҭтә хдырра арӷәӷәароуп. Ганкахьала, Аԥсны аҩныҵҟатәи аполитикаҿы аԥсуа жәлар реизара арбитрра ауеит, даҽа ганкахьала абжьгаратә функциа нанагӡоит. Дарбан аԥсуоу жәлар рҿахәы рҳәарц азы жәлантәыла иқәдыргылаз ауаахатәрақәа ирҳәо иазымӡырҩуа, иахамҵгыло? Апартиа амаӡаныҟәгаҩ иоума, апарламент аиҳаб иоума, атәыла ахада иоума, урҭ уаангыл, дад ҳәа зырҳәаны иаанымгыло? Аԥсуа жәлар реизара Аԥсны аҩныҵҟа иреиҳаӡоу социалтә институтуп. Аԥсуа жәлар реизара аԥсуа ҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу аус хадақәа, амиссиа ԥшьақәа рынагӡараҿы ицхырааҩуп. Иарбақәан урҭ? Аԥсуа гәаӷь зыӷроу, аԥсуа цәа зхоу, малк-шьалк азы зхы иахымшшаауа, аԥсуа ҳәынҭқарра ашьапы ақәыргылара, ашәарҭадара арӷәӷәара, ажәлар гәаҭа-бӷаҭа инхартә-инҵыртә еиԥш аҭагылазаашьа рыҭара, шьаҭанкыла адемографиатә проблема аҭыԥ ақәҵара, ҳадгьыл, ҳбызшәа нагӡаны иқәыҩуа иҟазҵаша аусқәа рзы ахаҵгылара, ахагылара ауп. Иҳәатәуп иара убас аԥсуа жәлар реизара иҽалаирхәыр-шауа, дазыӡырҩыр шилшо Аԥсны иқәынхо дарбанзаалакгьы, аха абжьы змоу аизарауаа аԥсуаа ракәзар роуп. Аҳәынҭқарра захьӡу ахы, аҳәынҭқарра ҵәатәышьаҟны иаҵагылоу ажәлар, аԥсуа жәлар. Ҳаҭыр зқәу еиқәшәаз. Ишаабо еиԥш, иахьа еиҭах аԥышәара ду аамҭа ҳҭагылоуп. Уи зыхҟьо амзызқәа рацәоуп, аха сгәанала, ихадоу акы акәны иалкаазар ауеит. Аԥсны инхо ажәлари урҭ напхгара рыҭара рҽазызшәо ауааи реилабымкаареи рыгәреибамгареи. Иаҳҭахузеи иахьа Аԥсны инхо ауаа? Акы, актәи, раԥхьаӡа иргыланы еилкаатәуп: Аԥсны аԥсуа цәа зыҟәным аҳәынҭқарра зыҟалаӡом. Ус ианыҟала, уи аԥсуа ҳәынҭқаррахом. Иаԥсуа ҳәынҭқаррам Аԥсны аиҿкаара, уи аӡәы илшаӡаргьы иҵакыдахоит. Аҩбатәи. Аԥсны иамоу алшарақәа ҳтәыла иқәынхо ауаа зегьы рымаҵ аура иазырхазароуп. Иахьа аҭагылазаашьа даҽакала иҟоуп. Ахԥатәи. Аҳәынҭқарра амаҵ азызуа дызусҭазаалакгьы иусура алҵшәақәа иуаажәлар хырҳагас ирзыҟазароуп. Уи азы уи ачынуеит, акы, диашазароуп, ламысла иус дазнеиуазароуп, ҩба, дпрофессионалзароуп, дызҿу иус иахьынӡахәҭоу аҩаӡара аҟынӡа дазыҟаҵазароуп. Ԥшьба. Дарбанзаалак чынуаҩума, атәыла дахагылоума, ма иацы дахагылазма, ма атәыла анапхгараҿ иҟоу дрывагылазма, зегьы ирыдзароуп аҭакԥхықәра. Уи ишацәзымцогьы агәра ганы иҟазароуп. Аҭакԥхықәра ахьыҟам аҳәынҭқарра ргылашьа амаӡам. Аамҭа ишҳнарбо ала, иахьа Аԥсны ишьақәгылаз анапхгараҭратә система, иара аполитикатә система зегьы ааизакны арҭ азҵаарақәа рыӡбара алшаӡом. Уи зыхҟьо ируакуп иахьа иҳамоу ҳаинститутқәеи иацтәи ҳатрадициақәеи реиқәымшәареи реиҿагылареи. Уаҵәтәи ҳԥеиԥш аиқәырхаразы еснагь урҭ ирызхьаԥшлатәуп, избанзар, дац змам ҵла зеиқәхом. Ажәакала, иахьатәи асистема ахала аҳәынҭқарра ахықәкы инақәыршәаны аус ауӡом. Уи асистема иацхраауа, иахылаԥшуа, ианаҭаху иабжьызго аинститут Аԥсны иҟамлар, иара ҳҳәынҭқарра ахаҭа ҳцәыӡыр алшоит. Ари азҵаара уадаҩу аӡбараҿы ҳхы иаҳархәароуп иацтәи абиԥарақәа рԥышәа. Иахьа актуалра амоуп ҭоурыхла иҳамаз аинститут, аԥсуа жәлақәа рхаҭарнакцәа реизара аиҭеизгара, аиҭаԥҵара. Аԥсуа жәлар рхаҭарнакцәа реизара иахьа Аконституциа алагала азҵаара ықәгылам. Иахьатәиала уи ҳҭахуп иформаламкәа аус зуа, ҳтәылаҿы абаланс арӷәӷәара иацхраауа, ҵиаа змауз ҳаибарххрақәеи ҳаиҿагыларақәеи раан ибжьаҟазоу мчык аҳасабала. Уи актуалра шьҭыҵуеит иахьа ҳаԥхьа ишьҭоу атәыла ахада иалхрақәа ирыцу апроблемақәа рконтекст иагәыларгыланы уахәаԥшуазар. Убри аганалагьы апарламент аҿы иацы имҩаԥысыз ахҭысқәа иҳәарҳәо рацәоуп. Аԥсуа жәлақәа рхаҭарнакцәа реизара даара ицхыраагӡа духоит иахьа Аԥсны иамоу ма уаҵәы иаиураны иҟоу анапхгара рзы. Абри аинститут аҿаԥхьа анапхгара иадуп аҭакԥхықәра, аха убри аамҭазы зегь реиҳа иуадаҩу, ихеиқәырхагақәоу аԥсуа аусқәа рыӡбараан ари аинститут ахахьы иагоит зегьы иреиҳау аҭакԥхықәра, ажәлар рҿаԥхьа аҭакԥхықәра. Убри алагьы абри аинститут даара иацхраауеит анапхгара ахықәкы хада анагӡараҿы. Еиҭасҳәахоит, анапхгара ахықәкы ажәлар ринтересқәеи еиқәшәозароуп. Ииашоуп, иахьагьы аҳәынҭқарра анапхгара ажәлар рҿаԥхьа иадуп аҭакԥхықәра. Уи атәы рҳәоит ҳконституциеи егьырҭ ҳзакәанқәеи. Аха рыцҳарас иҟалаз, урҭ рҭакԥхықәра лабҿаба зыла ихырбаало амч ыҟам. Ажәлар мыч дууп, аха аамҭа ишҳнарбо ала, уи амч аҿаԥхьа аҭакԥхықәра зду, уи атәы анырхашҭуа рацәахеит. Иара ажәлар акәзар, еснагь еизаны аҳәынҭқарра азҵаарақәа рыӡбара рылшаӡом. Аҳәынҭқарра аргылараҿы уи атәылауаа ринтересқәа реизыҟазаашьа зегьы ирыцкуп. Дыҟам аԥсуак, ма даҽаӡәы, жәлак зхым, жәлак иаламҵыз, жәлак иахаҭарнакым. Убри аҟынтә аԥсуа жәлақәа рхаҭарнакцәа реизара ашьақәгылара иалнаршоит аԥсуа ҭаацәацыԥхьаӡа аԥсуаа ирзеиԥшу азҵаарақәа арылацәажәара, Аԥсны зегьы аԥеиԥш азҿлымҳара. Урҭ рыӡбараҿы дарбанзаалак аԥсуак ихаҭарнак иалахәхара, иаргьы игәаанагара иҳәынҭқарра аргылараҿы аҵакы шамоу азы агәрагара. Ари аҭагылазаашьа иалнаршоит дарбан аԥсуазаалак иԥсадгьыл лахьынҵа аҿаԥхьа иду аҭакԥхықәра аиҩызара ашьҭыхра. Уи ихатәы интересқәеи иԥсадгьыли иҳәынҭқарреи ринтересқәеи ирыдҳәалахоит. Еилкаахоит, Аԥсны аинтересқәа хьчамхар, дарбан аԥсуазаалак, дарбан тәылауаҩзаалак иинтересқәа зыхьчахо. Абас ала, ҳазлацәажәо аинститут ҳҳәынҭқарра азы хыхьчагак иаҩызоуп. Абри амҩаҿы ҳашьцәа шьала ирыхьчаз ҳаԥсадгьыл аиқәырхара аус аҿы ҳхы иаҳархәароуп, еиҭасҳәахоит, иацтәи абиԥарақәа рԥышәа. Иӡырҩуа шәхаҵкы. Иахьа ацәажәара иаамҭам. Иахьа иаамҭоуп аусура. Аиаша ҳҳәозар, уи ус иҟаижьҭеи акыр ҵуеит, аха ҳара еснагь маҷк ҳагхоит. Ҳагымхароуп уажәгьы. Сгәаанагарала, ҳҳәынҭқарраҿы ҵакы змоу ԥсахрақәак иахьа иҟаҳамҵар, уаҵәы ихьшәахар алшоит. Анцәа иҳаумырӡын, ҭабуп. Аԥсуа жәлар рдемократиатә еилкаарақәеи ашәышықәсақәа ракәым, азқьышықәсақәа иргәылсуеит. Уи ашьақәгылара еиуеиԥшым атәым компонентқәа анырра шыҟарҵазгьы, иаднакылаз абзиа, рдунеихәаԥшра иашьашәалаз аилкаарақәа ракәын. Аха уи аан ихадаз, уи игәыцәс иагәылагылаз аԥсуа иԥсҭазаара ҳәаа ақәызҵоз аԥсуара акәын. Аԥсуаа ибзиоу аҵасқәа ҳамоуп. Аха иҟоуп урҭ рыҩнуҵҟа аҭоурыхтә ӡеибафара иалахәхаз, иҟоуп еиқәхаз, аха ихыбжьа-ҿыбжьахазгьы. Аӡәырҩы ҳҵасқәа ажәытәра иатәу шьҭахьҟа ухьазырԥшу, иԥхьагылоу атәылақәа рдемократиатә еилкаарақәа раасҭа ихьысҳау, икҿахоу акы акәны ишахәаԥшуагьы, хаҭалаҵәҟьа аҭагылазаашьа ус акәым ишыҟоу. Аԥсуа жәлар идырҿиаз адемократиа иҟәнушьо иҟам, иҟәнушьо акәым, уи апринципқәа ишықәнаго аус аныру, ҳажәлари ҳҳәынҭқарреи ӡырызго, ԥхьаҟа изго мчны иҟалоит. Убри азы акәхап 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы аԥсуа еизарак аҿы изырҳәаз: ҳара иахьа иажәит ҳәа акгьы иаԥсам ҳәа иаҳаԥхьаӡо аҵасқәа аҳәаанырцә иҿыцбараха ирыдыркылоит ҳәа. Нас ишԥаҿиоз, шьаҭасгьы иамазеи аԥсуа жәлар рдемократиатә еилкаарақәа? Ҳҭоурыхтә ҵабырг иахьԥшны иуҳәозар, аԥсуа демократиа аҿиара ахьалыршахаз ақыҭоуп. Ақыҭоуп аԥсуа деиқәзырхаз, аҭоурыхтә ӡеибафара далганы, даԥсыуаны, иаԥсуара ныҟәигаратәы иахьа уажәраанӡагьы даазгаз. Ақыҭа ҭышәынтәалан, акы ианиаргьы, ирыман уи алҵра алзыршоз амчқәеи амеханизмқәеи. Урҭ иреиуан ақыҭа зхьыԥшызи аусеилыргаразы иаарԥхьоз аиҳабацәеи азеиԥш усқәа ахьырыӡбоз ажәлар реизарақәеи. Ақыҭа усӡбареи ажәлар реизареи реиԥш иҟаз атрадициатә институтқәа ралахәхара азин рыман ахақәиҭра змаз дарбанызаалак еилых ҟамҵакәа. Аха уи аан зегьы ирылшомызт, иагьрымамызт азин руаажәлар рҿахәы аҳәара. Уи аҩыза азин занаршьоз ацәажәаҩ акы бжьамыжькәа, ихымҟаҟакәа аԥсуара анормақәа зегьы ирыҵанакуа иакәын. Ажәлар рус ахь иаарԥхьоз аиҳабы, хымԥада, дызланхоз иуаажәлар иуаҩышьалеи ихымҩаԥгашьалеи даарылукааратәы дыҟан. Машәырны акәзаргьы, иаԥсам уахь дызнеиуамызт. Уи хаҭала еиԥш ҭаацәалеи ешьаралеи ҽԥныҳәа имамкәа дыҟазар акәын. Ауаажәларратә усқәа рҿы ажәа азҟазара ахә шыҳаракугьы, уи аҵакы ԥсыҽхон, акы иаԥсам мыругак иаҩызахон аус зҽалазгалаз ауаҩы дызҿацәырбо иаԥсуара даӷрагылахьазар. Итәаны ирымбаз дгыланы иҽадирбон ҳәа шырҳәо еиԥш, ас зхы иақәназыргаз ауаҩы ижәлар ианарыжьуамызт. Аԥсуа демократиа ауасхырқәа ҳанрылацәажәо, хымԥада иазгәаҭатәуп уи аҩнуҵҟа исоциалтә статус иабзоураны аҳ иааникылоз аҭыԥгьы. Аҳ жәларык рыԥхьагылаҩык иаҳасабала аԥсҭазаара иднаҵон ижәлар рҭынчреи рхақәиҭреи рыхьчара, инҭырҳәцааны аԥсуа ҵасқәа рдырра, урҭ рныҟәгара. Аҳ иакәзаргьы, ажәлар ианарыжьуамызт рабацәа рабдуцәа иныҟәыргоз аԥсуа ҵасқәа рыцәхьаҵра. Аԥсуаа раҳ пату изрықәын, ианаҭаххагьы рыԥсадгьыл еиԥшҵәҟьа рыԥсы ихҭнырҵон, аха ус ҳҳәеит ҳәагьы ажәлар рыбзиабара ҟьалан иаауамызт, даҳауп амацара зхомызт, аҳ ихьԥшу зегьы драҳан, рыбзиабара даԥсаны, рҭынчреи рыманшәалареи зыхьчоз, ажәлар еидызкылоз иакәны дыҟазар акәын. Уи ҳәынҭқарк иаҳасабала инапы ианын иуаажәлар рлахьынҵа. Адемократиатә принципқәа реимадараҿы ҳажәлар рзы ихықәкы хаданы иҟан, анаҩс уи иныҟәызгашаз реиԥш, ԥхьаҟагьы абиԥарақәа ирымаз даҽа аҿар реиҵааӡара. Уи аганахьала аԥсуаа рҽазыршәон, хаҭала рхәыҷқәа реиԥш ирышьҭанеиуаз аҿар зегьы дара реиҳа еиӷьны аԥсҭазаараҿы аӡәы ишьҭахь инымхаратәы рааӡара. Аҿар арҭ аизарақәа рҿы излацәажәоз аус рхы шаладмырхәозгьы, ирбон, ираҳауан реиҳабацәа рцәажәашьа, рхымҩаԥгашьа. Араҟа урҭ ироуан раԥхьатәи аԥышәа. Аиҳабацәагьы ирылшон еиҳа гәырҵҟәыл змоу ҳәа иалыркаауаз аҿар ишыҷкәынцәоугьы ажәлар рус ахь рааԥхьара. Абас ажәлар иргәылсыз, аԥсҭазаара иӡырнагаз, патуи хьӡи змаз, ахаҵара згымыз иакәын анаҩс ажәлар ирыԥхьагылоз, рҿахәгьы аҳәара азин зауаз. Аха ишԥаҟоу иахьа? Ҳазрыцәхьаҵзеи аԥсуа традициатә принципқәа? Избан иахьа ԥхашьара ҟамҵакәан, зегь ҳара иҳалшошәа, зегь ҳара иаадыруашәа, еиҳабы ҳаизымӡырҩуа, аиҵбы ҳаихымхәыцуа, ҳхала ҳхы аӡыра ҳгәы ҳзалагаз? Ари аҩыза аҭагылазаашьа машәырны ишьақәгылаз акы акәым. Уи ҳҭоурых иахылҿиааз ҭагылазаашьоуп. Аҭагылазаашьақәа иреиуоуп, алҵшьагьы ҳмоуеит. Избанзар, ааигәанӡа Асовет Еидгыла аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы, анаҩс Ҳџьынџьалатәи еибашьра ашьҭахь иҳауаз ахақәиҭреи ахьыԥшымреи инарыдҳәаланы зхацыркыз альтернативатә алхрақәа ракәымзар, аԥсуаа ҳҭоурых аҿы иҟамлацызт ари аҩыза алшарақәа. Аԥсуаа иҳамамызт уи аҩыза атрадициақәа. Аурыс империагьы иҳанамҭеит уи аҩыза аҭагылазаашьа. Ареволиуциатә ӡеибафара иалиааз аԥсуа жәлар рсовет атәы ҳамҳәозар, раԥхьаӡа акәны иахьа иҳамоу алхратә традициа ҳалазгалаз асовет ҳәынҭқарроуп. Аха уи аамҭазгьы асовет уаажәлар зегьы реиԥш аԥсуаагьы зыхьӡ арбаз рыбжьы рырҭон акәымзар, хаҭалаҵәҟьа алхрақәа ҳәа акгьы ыҟамызт. Ирдыр-ирымдыр, апартиа зыӡбахә аҳәаз ракәын иалырхуаз. Аҵыхәтәа еидкыло иазгәаҳҭар ҳҭахуп, ҟалоит аԥсуа жәлар атәым традициа аҟынтә иҳаланагалаз аҿа ҳаԥсҭазаара иашьашәалымхит. Иара уи аамҭазы аԥсуара иахәҭакыз ҳҵасқәагьы ҳрыцәхьаҵит. Ԥхьаҟа ҳԥеиԥш аҭышәынтәаларазы атрадициақәа ҳрықәныҟәо, ҳамаҵ ауа, ҳхықәкы нарыгӡо еиқәырхатәуп. Иҭабуп идуӡӡаны. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳаҭыр зқәу ҳаиҳабацәа, ҳаиҵбацәа, шәанеиқәшәозаалак еснагь ҳазшаз Анцәа илаԥш хаа шәхызааит, аизаразы шәыцзааит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт 19-тәиу Аԥсны аҭҵаарадырратә еиҿкаарақәа ируакуп. Зҭоурых дуу Аԥсуа ҭҵааратә институт алагала ӷәӷәа ҟанаҵеит Аԥсны аԥсуа жәлар рҭоурыхи рбызшәеи рдоуҳатә культуреи рҭҵаараҿы. Аԥсуа ҭҵааратә институт еиднакылон зыхьӡ Аԥсны аҩныҵҟа еиԥш анҭыҵгьы инахараны инаҩхьаз, еиуеиԥшым хырхарҭақәа ҭызҵаауаз аԥсуа ҵарауаа хатәрақәа Гьаргь Ӡиӡариа, Шьалуа Инал-иԥа, Хәыхәыт Бӷажәба, Зураб Анчабаӡе, Константин Шьаҟрыл, Владислав Арӡынба уҳәа аӡәырҩы, зыԥсҭазаара зегьы аԥсуа ҭҵаара иазызкыз ауаа. Урҭ русумҭақәа иахьа уажәраанӡа ҳаҭҵаарадырра иуасхыруп. Ҳаҭыр зқәу ҳажәлар, аибашьра ҟалаанӡа ибзианы ижәдыруеит ишаԥҵаз аидгылара, уи инанагӡоз ароль, уи шаҟаҩы ҳаиднакылаз. Аԥсуа ҭҵааратә институт иахнагахьоу ауадаҩрақәа даара ирацәоуп. Ҳажәлар иреиӷьӡаз ауаа андырӡуаз ашықәсқәа рзы ҳаԥсуа ҭҵаарадырра аҿахәы ҳәаратәы алшара амхын, аидеологиатә диктант иҭагылан. Убарҭ ашықәс хьанҭақәа рзы ирӡын аинститут анапхгаҩцәагьы. Уи аамҭа хьанҭа иҭысыз аԥсуа наука зырцәажәашаз аусумҭақәа, аматериалқәа мазарак налаблы ицеит ҳаԥсуа ҭҵаара институт анырбылуаз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра. Аинститут иааркьаҿны акәзаргьы, абри аҭоурых аҳәоит иара изкны идыртәу зегь реиҳа ихадароу ахшыҩҵак. Аԥсуа ҭҵааратә институт еснагь еиднакылон зыԥсадгьыл азы зхы зымшаҭоз, зыжәлар рызҵаара зхьааз, зыҭҵаарадырра зегь аԥсуа жәлар рдунеи иадыруа иҟаларц аҭҵаарадыррала аҭоурыхи акультуреи рӡыргара хықәкы хадас измаз аԥсуа жәлар рхаҭарнакра азызуаз рҵеицәа иашақәа. Абас иҟаз аҵарауаа-апатриотцәа ирыбзоуны Аԥсуа ҭҵааратә институт ажәлар рыҩныҵҟа иарҳаит ахыԥша ду. Аинститут аԥсуа жәлар рызҵаара аӡбарҭа ҭыԥ хаданы ишьақәгылеит. Урҭ аҭыӡқәа рыҩныҵҟа акәын иахьиуаз Аԥсны алахьынҵа ахьчара иазкыз иеицырдыруа аԥсуа шәҟәҩыра, аԥсуаа рзинқәа зыхьчоз ашәҟәқәа рнапы аҵаҩны иахьыршьҭуаз СССР иахагылаз рахь. Зыӡбахә ҳәоу ашықәсқәа рзы акыр аџьабаа збаз аԥсуа ҵарауаа ирыбзоураны еидкылан иахьа абра ҳазлацәажәо аԥсуа традициа, демократиа аиҿартәышьа иазкыз аматериал ду. Урҭ аҵарауаа русумҭақәа, рылшамҭақәеи ирыбзоуроуп иахьатәи ҳазҵаара ҳалацәажәартә алшарагьы ҳазҭаз. Машәыршақә иҟамлаӡеит, ҭоурыхла имырӡкәан иааҳгоз ҳдемократиатә ԥҟарақәа рышьаҭа рӷәӷәаны, иахьатәи аамҭаз аԥсуа жәлар рымаҵ ауртә, еиҿнакаартә иҟоуп, уи иагьахәҭоуп ҳәа агәаанагара Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны иахьышьҭыххаз. Ҭҵаарадырратә институт цыԥхьаӡа ахатәы хырхарҭа зламоу ала, аԥсуа ҭҵаара агәҭаны игылоу ажәлар традициала аус еилыргашьа иазкны иацгьы иахьа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аԥсуа хәышҭаара, доуҳатә хәышҭаара измоу, алшарагьы азингьы ҳанаҭоит азҵаарақәа ҭҵаарадыррала ашьақәырӷәӷәара, ажәлар рызнагара. Аҵыхәтәантәи амзақәа ирылагӡаны Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥган аԥсуа традициа, демократиа аҭоурыхи иахьа уи аиҿартәышьеи ирызкыз аилацәажәарақәа жәпакы. Урҭ ирылҵшәаны иахьа ишәыдгалаз ажәахәқәа еихшьалоу Аԥсуа ҭҵааратә институт иахәҭаны иаԥхьаӡоит иахьа аԥсуа ҳәынҭқарраҿы аԥсуа милаҭ рлахьынҵеи рԥеиԥши ирыдҳәалоу азҵаарақәа рыӡбараҿы, цәаҩала ҳмилаҭ ирызтәым аҟазшьақәа ракәымкәан, аԥсуаа жәытәнатә аахыс изышьцылахьаз, рабацәа рабдуцәа ирҿырҵаауа имырӡкәа иааргоз аԥсуа жәлар рус мҩаԥыс, амҩақәҵашьа, ажәлар реиҿкаашьа иазыхынҳәроуп ҳәа иаҳԥхьаӡо. Убри аан ирықәныҟәатәуп ҳара ҳажәлар русӡбара иацыз аԥҟара хадақәа, ажәлар рус ахьырӡбо, аԥсуа жәла ацыԥхьаӡа рҿахәы зҳәаша ауаҩы, зыжәлантә рыхьӡ ламырҟәыкәан ахымҩаԥгашьа ацәажәашьа иақәшәо, ажәлар рҿаԥхьа ҽыԥныҳәа змам аԥсуа еизара уаҩы. Ус иҟоу аизаруаҩы иалхра мҩаԥыслароуп аԥсуаа рынхашьа ахаҭа ишьақәнаргылахьоу ҭагылазаашьа инақәыршәаны. Иарбан ԥсыуа жәлазаалакгьы қыҭак иадҳәаламкәа ҟалашьа амам. Уи ақыҭа аҩныҵҟа аижәлантә ибзианы реибадыршьа, реигәныҩшьа шыҟоу ала, қыҭак аҿы иеизаку ажәлантә дрымазар ахәҭоуп дара зхьыԥшу, изыдҵаало, иззыӡырҩуа аӡәы. Ажәлантә ахьынхо ақыҭацыԥхьаӡа зхыԥша бзиоу ауаа иааидкыланы ишьақәзыргыло ажәла ахаҭа дрымазароуп дара рхеилак иахагылаша аӡәы. Убри ахеилак иалоу рҟынтә аижәлантә далырԥшаароуп аԥсуа жәлар рус рзеиԥш милаҭтә зҵаара рыӡбараан дара рҿахәы зҳәаша ирымоу, иреиӷьу рхаҭарнак. Абасала, аԥсуа жәла зху, хдыррала иаԥсыуоу, зыжәла изиашьара рыҩныҵҟа пату зқәу, зажәа ылнадо аԥсуаа реидкылара ирыбзоуны еиҭашьақәыргылахоит зыхьӡ зхыԥша ӷәӷәаз ажәлар рлахьынҵа аӡбараҿы иреиҳаӡаз акапан змаз аԥсуа жәлар реизара. Ҭҵаарадырратә лкаа хаданы иҟоу адунеи аҿы имҩаԥысуа мҽхакы дуу ахҭысқәа ҳрылазмырӡыша. Хыхьчагатә институтк аҳасабала ҳазлацәажәо аԥсуа жәлар рхеиҿкаашьа шакәу, аԥсуа милаҭтә интересқәа рыхьчара зылшо. Аинститут аҵарауаа иахәҭаны ирыԥхьаӡоит иахьа абра ҳазлацәажәо жәытәнатә аахыс иҳамаз, иахьагьы уаҵәгьы иҳамазарц ахәҭоу аԥсуа милаҭ рҽеиҿкаашьа аформа еиҭашьақәыргылатәуп ҳәа, ажәлар еицырзеиԥшу усны ихацыртәуп ҳәа. Гәыҩбара ҳамаӡам, аҭҵаарадырра ҵаҵӷәы зҭаны изыхцәажәо ари азҵаара ҳажәлар рыҩныҵҟа ишаиуа адгылара ду. Аҵарауаа рганахьала ари азҵаара амҩақәҵаразы иҳалшо зегь ҟаҳҵоит. Шәааи ҳаидгылап. Ҳажәлар иаԥырҵахьоу атрадициа бзиақәа ҳарҿыцып, ҳаиқәхарц, ҳшьақәгыларц азы. Ҳазшаз Анцәа ду дышәхылаԥшааит, илԥха шәыцзааит зегьы. Ҳауаажәлар, иахьатәи игәыцәу аизара зхы алазырхәыз шәызынтәык зегьы Анцәа дышәхылаԥшаап. Агәалҵра ҟашәҵарц сҭахым, икритикангьы ишәымԥхьаӡан, аха ажәлар шәхаҵкы ҳәа аҳәара аԥсуа ҵасла иашаӡам. Ари ақәныҳәара иатәуп, ажәлар зегьы рхаҵкы агара, уи ҭакԥхықәра дуӡӡоуп. Ажәлар бзиа, абзиарақәа еибышәҳәаат, абзиазы шәеилатәаат ҳәоуп ишҳәалатәу. Ажәакала, иахьатәи ҳаилатәара сара ганкахьала агәахәара бзиа снаҭеит. Избанзар, наџьнатә аахыс аԥсуаа иныҟәыргоз рмилаҭ зҵаара аӡбашьа аформа изыӡбараны иҟаз, дара рхаҭақәа изеиԥшрауааз агьиз ара ажәахә ҟазҵаз рызынтәык зегьы ирҳәеит. Ԥшьышықәса раԥхьа абыржә шәызынтәык зегь шәызлацәажәоз ажәлантәқәа реизара, аиҭашьақәыргылара абри иаԥшьаҳгеит абыргцәа ҳхеилак аҿы. Ишәгәалашәозар акәхап, асовет аамҭақәа аныҟаз, аижәлантәқәа аиқәшәара рыман, аизарақәа ҟарҵон. Ацхыраара зҭахыз ицхраауан, аҵарахьы ицоз убригьы ицхраауан аҟәрышьала. Аԥсыжроума, ачароума, абас ибзианы еиҿыркаауан. Аиаша шәасҳәап, абри ҳабдуцәа, урҭ рабдуцәа раахыс иаауаз усын. Анаҩсаны, ииашаны иҳәоуп, аизараҿы ацәажәара жәытәгьы ҿатәгьы зегьы ирылшаӡомызт, иржәахырымызт, еицәаҳдыргьы иаԥсам. Иҟан убри ҩызцәа ауаа лыԥшаахқәа, дықәгылан данцәажәалак, ажәа ииҳәаз ҩынтә имҳәаӡакәа, дымышьҭрақәлаӡакәа, абас ауаа рхы-ргәаҿы иаанхашаз ажәақәа рыла абас аицәажәара ҟарҵон, аиаша мҩа анылара азыҳәаны. Аиашьараҿы иалырхуаз аԥсуа ҵасла шәытарак змамыз иакәын. Ихымҩаԥгашьаҿы зегь рыла, зегь рыла, зегь рыла. Уи егьырҭ ажәларқәа рҿы даннеиуазгьы ибӷа ӷәӷәан, избанзар, аҽԥныҳәа имаӡамызт. Аҽԥныҳәа змоу уахь анеира азин имаӡамызт. Аԥсуа ҵасла аҽԥныҳәа змам. Ажәлар рхадараҿы сара абри ишәацәажәо ақыҭа инаркны араион аҟынӡа ирацәаны 10 шықәсала џьабаа збахьеит. Иалскаауа убриоуп, ақыҭа аиҳаб иакәым, абригадир инаиркны аҳәынҭқарра ахада иҟынӡа иуаажәлар еиԥшны ибозароуп. Ари сара дысҭынхоуп, ани сара дысыуаӡам, егьиӡам ҳәа акәӡам, иуаажәлар еиԥшны ибозароуп. Анапхгараҿы ауаҩԥсы зыуаажәлар еиҟәшаны избо, Иусураҿ инымҵшәыр ԥсыхәа иоуӡом, алҵшәа бзиагьы иоуӡом. Аҭаацәа реиҳабы ахшара рацәа ахьыҟоу аԥсуа ҭаацәа рҿы еиҳабыс иҟаз аб иакәын. Аб ииҳәоз зегьы рзы изакәанын. Сара аҭаацәара ду иалҵыз уаҩуп, сара сани саби 11-ҩык ахшара ҳрыман. Ҳани ҳаби дунеихаан ҳшыжәаҩыкгьы ҳаилыхны ҳрымбаӡацызт. Аҳәынҭқарра ахада амни аҭаацәара ду ахада диҩызоуп, иуаажәлар еилымхкәа, абжьы ҭираан изы, абжьы изҭазгьы изымҭазгьы еиԥшны ибозароуп. Мамзар ҳаӷа имҽхара ажәлар рҿы иқәшәар ауеит. Убри еилкааны имазароуп уахь инеиуа. Уи акы. Иҩбахаз, ҳарҭ аԥсуаа, сажәа рацәахозар саҭашәымҵан, ҳарҭ аԥсуаа ҳхымҩаԥгашьа, ҳтәашьа, ҳгылашьа, ҳахәпату ақәҵашьа, ҳакрыфашьа, ҳҽеилаҳәашьа азааракӡа миллионла иҟоу егьырҭ амилаҭқәа ҳарлаҩашьаӡомызт. Абри зегьы-зегь зыбзоуроу ҳара ҳхылҵышьҭра нахьхьынтә иаауа роуп. Ажәакала, иахьа убырҭқәа ҳцәыӡуа ҳалагеит. Ҳхымҩаԥгашьа аума, егьи ацәгьа-абзиара, егьи аума, зегьы, зегьы, зегьы рыла ҳара ҳтәы кажьны атәым милаҭ ртәы шьҭаҳхуа ҳалагеит. Атәым ҳәынҭқаррақәа абра иаауаз, арҭ апутешественникцәа ҳәа изышьҭаз иаауаз зегьы-зегьы Аԥсны ргәаԥханы изырҩуаз аԥсуаа рхымҩаԥгашьа оумак ала иргәаԥхон азыҳәаноуп. Уи здыруа шәоуп, ари итәоу шәызынтәык, абзиара шәықәзаап. Изхысҳәааз абри есааира иаҳцәыӡуа иаауеит. Абри иҭабуп ҳәа расҳәоит, аԥсуа ҭҵаара институт анапхгарагьы уа аус зуагьы абри ҩнапыкла ишьҭыхны иахьа ашьҭыхра напы ахьадыркыз. Ари ҳара ҳҵасқәеи ҳауаҩреи рызынтәык зегьы-зегьы еиқәзырхо ус дуӡӡоуп. Ишәгәаласыршәар сҭахуп, Нестор Лакоба 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы Аԥсны ахақәиҭтәра ишьақәгыла Мықә абжьыуаа рцентр Мықә аизара ду ыҟан зықьҩыла. Убраҟа ҩыџьа ауаа дырцәажәеит. Ауаа рҿацәажәара зегьы ирылаӡамызт, хаҵаки ԥҳәыски. Ахаҵа идырцәажәоз сабду иакәын, Џьапу Џьагә ҳәа даҟан, Ҳанашә иԥа. Зегьы дырбарц азыҳәа астол дықәыргылан дырцәажәеит. Аҳәса рахь Мина Минџьиаԥҳа дырцәажәеит. Аизара анынҵәа, ари имҩаԥысыз аизара еигәырӷьаны ихысуаз ауаа ҟалеит. Ари аҿыц закәан иааиз анаҟала, Очамчыра араион аҿы абжьыуаа рҿы, нас, амилициа ԥырҵеит, 30-ҩык ауаа иҿамскәа, ахацәа аҷкәынцәа бзиақәа амилициа иаларҵеит. Убра дрылан Уатаԥ ақыҭан инхоз Џьапу Ҭарашь Мыныхә-иԥа. Абри Лакоба дахьгылаз изааигәара игылазаарын арҭ амилициа иалахәыз. Амнахьшәа игылаз Лакоба дцо даналага, икьарахә ҭыхны ахысра далагеит. Ҭарашь ҳаҩны дтәаны саб ианиеиҳәоз, ашкол сҭан сара, исгәалашәоит, уброуп изышәзеиҭасҳәо. Иҟауҵо закәызеи уара? Ари еиԥш асас ду данааилауаз ауп инхысуа, данца акәӡам инхысуа аԥсуаа ҳәа иеиҳәеит анихысыз. Лакәаба ианиаҳа ивараҿ дгыламзи ари, ара ихылаԥшуаз дрылан ари. Ҭарашь уи еиҿамск акәын, Валери Бигәаа ибзианы дидыруан. Уара аԥсуара еилкааны иахьуҳәаз азыҳәа абра са сабџьар узҭоит, иҳәан, итапанча ааҭыхны Ҭарашь Џьапуа инаиркит. Абас иҟан аԥсуаа. Ианцәа дус иуҳәо, абра уажәраанӡа ишырҳәаз еиԥш, аӡы аӡахьы ашьҭахь игьежьуеит ҳәа, абри ҳабацәа, ҳабдуцәа, урҭ рабдуцәа иныҟәыргоз аҵас ахь, ахымҩаԥгашьа аԥхьа иргыланы, абри ҳауаажәлар ақәшәа Анцәа иҳәа абзиара шәықәзаап. Очередной политический кризис продемонстрировал масштабность кризисной ситуации в нашей стране. Кризис выявил высокий уровень финансовых проблем нашего государства. Но, увы, и не только это. Стало очевидным наличие серьёзных противоречий в возможном выборе пути дальнейшего развития нашей страны. Однозначно ясно, что одной из важнейших причин такого положения дел является несовершенство государственной системы управления. Эта система продавила и преобразовала избирательную систему, в которой народ фактически стал электоратом, перестал быть источником власти, а народовластие как основа государственной власти через представительскую функцию стало заканчиваться в день выборов. Как такое оказалось возможным в обществе, где народовластие носило традиционный характер? Безусловно, государству требуются реформы, прежде всего реформы управления. Но снимут ли они все существующие проблемы? На наш взгляд, нет. Самая существенная проблема является глубокий раскол нашего общества. Причём, как бы это было неприятно, согласия нет именно в государствообразующем этносе. Как было сказано ранее, раскол общества в результате политической борьбы за власть, основной причиной которого был доступ к ресурсам, стал усугубляться идеологическим расколом. Именно этот фактор при малочисленности государствообразующего этноса во время избирательных процессов начинает порождать почву для межэтнического раскола, которого по сути нет и не должно быть. Межэтнические вопросы возникают только в тех случаях, где нет общественного согласия, и, повторюсь, нет согласия именно в государствообразующем этносе. Причина отсутствия такого согласия, на наш взгляд, заключается прежде всего в отказе от традиционных ценностей и культурной деградации. Поэтому нам необходимо вернуться к основной цели абхазского народа и государства. Это возрождение абхазской культуры и традиций. Именно за это шла многолетняя национально-освободительная борьба, за это воевал и погибал народ. Это является высшей ценностью. Для этого прежде всего было необходимо восстановление нашей государственности. Возможности выбора пути дальнейшего развития путём отказа от этой цели и потери суверенитета ради решения социально-экономических вопросов нет и быть не может. Это именно это должно стать отправной точкой для достижения согласия и единения в нашем обществе. Инструмент общественного согласия и общественного мнения является недостающим, на наш взгляд, элементом в решении многих проблем, с которыми пытается бороться наше государство. Например, таких проблем, как наркомания и гибель на дорогах. Может ли движение в этом направлении породить национализм в негативном смысле этого слова? Мы думаем, что этнические группы, проживающие в Абхазии и хорошо знакомые с нашей традиционной культурой, совершенно этого не опасаются. Проблема заключается как раз в обратном. Ассимиляционные процессы на почве нашей культурной деградации, настоянные на историческом опыте, а также отсутствие решения национальных задач и являются причиной страхов нашего этноса и источником порождения проблем. Абхазский этнос в соответствии с традиционной культурой не должен являться носителем привилегий и особых прав в части распоряжения национальными ресурсами. Это не предусматривается, этого быть не может, но именно в этой сфере у нас и присутствует националистический подход, которого не должно быть. Надо учитывать то, что абхазский этнос несёт ответственность за сохранение и возрождение абхазской культуры и традиций, несёт ответственность перед Богом, перед своими предками, перед своими потомками. Защита от угроз национальной безопасности — это обязанность абхазского этноса, а не привилегии. Фундаментальной основой нашего государства является наше общество, части которого традиционно связаны между собой. Связаны настолько сильно, что, несмотря на разногласия, проводят в том числе и коллективные моления. Это две стойкие общинные связи, родовые и сельские. Надо признать неоспоримый факт, что у нас клановая система общества. Зачастую клановость воспринимается в негативном смысле, когда на этой основе происходит какой-либо отбор и особенно отбор доступа к ресурсам. Но плоха, на наш взгляд, не клановость сама по себе, а доминирование некоторых кланов и применение принципа клановости там, где он совершенно неприемлем. Самоорганизация абхазского общества традиционно основывалась на родовых отношениях на основе ответственности, а не привилегии. На наш взгляд, именно отход от традиций привёл к перевёрнутому действию этих связей. Период восстановления государственности, последний период, и появление возможности доступа к ресурсам при отсутствии традиционной системы, эта порочная сторона проявилась в полном масштабе. Означает ли это, что надо отказываться от наших родовых связей? При утвердительном ответе на этот вопрос возникает вопрос, а сможем ли мы этого добиться? Наверняка нет. Система самоорганизации и самозащиты нашего общества в случае принудительного давления начнёт усиленно сопротивляться. Но даже если вдруг такое окажется возможным, представляем ли мы себе такое общество, как носители и хранители абхазской культуры и традиций? На наш взгляд, безусловно, нет. Даже пытаться отказываться от такого устройства не нужно. Это только приведёт к гибели. Эти отношения, наоборот, надо возрождать в духе культуры и традиции и направлять в правильное русло. В этом случае это и станет лучшим инструментом борьбы с последствиями неправильной работы клановой системы. Как подтверждается выводами учёных нашего института, абхазская традиционная демократия представляла собой систему, в которой народ участвовал в решении важнейших вопросов через своих представителей. Представительская демократия. Представительская система была основана на выборе представителей фамильных общин в сельских общинах. То есть представители фамильной общины села выбирают главу, который становится участником собрания села, и далее общее собрание фамильной общины из числа этих глав выбирает делегата на собрание представителей абхазского народа. Совершенно несложная система, основанная на специфическом менталитете и психологии поведения через фильтр сельской общины, даёт совершенно иную избирательную систему, особенно с учётом наличия понятия «ответственность» вместо понятия «интерес». Возрождение этого традиционного института способствует восстановлению утраченных связей, возрождению семейных и фамильных связей и традиций, обращению к культурным ценностям, улучшению внутренней коммуникации, достижению согласия в основополагающих вопросах, а также будет способствовать к снижению негатива обратной стороны клановой системы. Помимо этих важнейших факторов нужно обратить также внимание на пересмотр отношения к селу. Именно село является местом возрождения нашей культуры, неотъемлемой частью которого является понятие «большой дом», аҩн ду. Практически все, так или иначе, мы являемся частью какой-то фамильной сельской общины, и необходимость возрождения сёл является нашей общей национальной задачей, а не проблемой выживания конкретных сельчан. Ну, конечно же, если мы предполагаем развитие. Надо смотреть вперёд, и, на наш взгляд, абсолютно ничего необычного в этом нет. Надо всего лишь верить в Бога и в свой народ. За последние десятилетия мир изменился до неузнаваемости. Человечество переживает один из самых сложных исторических периодов. Рушатся основы индустриального общества. Мировая система находится на стадии перехода от устойчивого состояния однополярности к многополярности. Наряду с глобализацией развивается процесс локализации. Борьба этих двух тенденций займёт, видимо, несколько десятилетий. Вряд ли человечество захочет быть шаблонизированной безликой массой. Поэтому есть все основания полагать, что верх возьмёт стремление к сохранению и развитию цивилизационного и культурного разнообразия. Абхазия — часть этого неустойчивого и трансформирующегося мира. Поэтому для нас это вызов. Есть ли у нас адекватный ответ на эти вызовы? Можем ли мы предвидеть свою национальную судьбу? В какой мере она зависит от нас самих и окружающего мира? Каковы наши шансы, силы и возможности создать фундамент, на котором развитие этноса, общества и государства будет происходить в созидательной гармонии, в соответствии с собственным мировоззрением, в неразрывной связи с абхазской культурой и сохранением для будущих поколений уникальных природно-климатических условий среды обитания? После Отечественной войны, в которой наш народ выстоял и завоевал своё право на жизнь, прошло более 30 лет. Все эти годы развитие шло трудно. Нашему движению вперёд активно противостояли грузинские правящие круги, не скрывающие и сейчас свои реваншистские настроения. Если на внешний вызов абхазское общество постоянно находило противоядие, то внутренние проблемы развития оставались на втором плане. Положение, в котором находится современная Абхазия, сложнее, чем кажется. В стране давно назрели коренные системные преобразования. У творческого меньшинства граждан страны нет сомнений, что процесс обновления должен быть поэтапным, комплексным, открытым. Но для начала мы должны ответить на вопрос, а какая цель абхазского народа? Если целью жизни является жизнь, то так жить нельзя. Целью абхазского народа является стремление народа к сохранению и развитию своей этнической идентичности, что включает в себя обеспечение физического существования и демографического роста, сохранение и развитие уникальной культуры, языка, традиций и обычаев, а также достижение политической свободы и возможностей для устойчивого социально-экономического развития на своей исторической родине. Таким образом, цель абхазского народа заключается в комплексном подходе к сохранению своей идентичности и обеспечению благоприятных условий для будущих поколений. Соответствует ли модель нашего государственного устройства заявленной цели абхазского народа? Очевидно, что действующая, навязанная модель государства антинародна и привести может только к гибели национальной цели. Эта система не имеет права на дальнейшую жизнь. Последние десятилетия характеризовались ещё большим ослаблением государства, неприемлемыми народу Абхазии привнесёнными правилами в общественной жизни и избирательных методологиях, приводящих к расколу и разобщению внутри народа и этноса. Чиновничество продолжает усиленно обогащаться. Деньги для нас стали самоцелью, и в погоне за ними мы забыли о стране и народе. О необходимости перемен и обновлений говорят и рассуждают практически все. Спектр мнений в абхазском обществе, переживающем период трансформации, большой и разнообразный. Колеблется от крайне левых до крайне правых взглядов. От национальных традиционалистов до горячих сторонников либеральной модели развития. Часто проповедуемые идеи перераспределения власти внутри существующих институтов ничего не могут изменить, хотя бы потому, что в этих случаях центр тяжести верховной власти непременно перетечёт в тот орган, где будет сосредоточено больше полномочий. А дальше начнётся борьба за должность руководителя того самого органа с применением чёрных избирательных технологий. По ныне же действующей избирательной системе мы, абхазы, в собственной стране уже в ближайшие годы можем оказаться в положении статистов и в меньшинстве в любом представительском органе в силу наших демографических параметров и отсутствием консолидации внутри нас, не говоря уже о других национальных общинах. Однако всем должно быть ясно, что реформы невозможны без согласия в обществе. Раскол в обществе существует исключительно в среде абхазов, а существующая политическая модель управления только усугубляет этот раскол. Мало того, после очередных выборов в президенты, которые являются основным детонатором раскола, часть нашего общества всегда остаётся по определению неудовлетворённой, что приводит к очередному витку напряжённости в обществе. Несмотря на понесённые утраты, негативные воздействия внешних сил, беспомощность власти, народ в целом не впал в тяжкие. Верим в силу духа народа, знания и опыт продвинутой его части, особенно молодёжи. Нужно основательно менять и политическую систему, и экономическую концепцию, основываясь на принципах широкого народовластия и просвещённого консерватизма посредством последовательного внедрения институтов национальной демократии. В демократическом мире есть огромное множество форм и методов влияния на государство, распределение полномочий, избирательные системы и так далее. Это и есть национальные особенности демократии, на которые, безусловно, накладывает свой отпечаток историческое наследие, ментальность, традиции. Принцип родового формирования Народного собрания предусматривает возрастание роли родовых общин как основы абхазского народа. Народное собрание станет лабораторией и носителем национальной идеи, принципов апсуара, стратегом в решении проблем безопасности, демографии, языка и культуры и многих других жизненно важных вопросов этноса и народа в целом. Род — один из главных ориентиров в жизни любого абхаза. История Абхазии шла рука об руку с историей и развитием родов. Родам многие сотни лет. Каждый род обладает собственной историей. В роду всегда есть выдающиеся представители, память о которых их потомки несут через время. Все семьи в роду связаны общей историей. Род может накапливать свою внутреннюю энергию, когда благие дела, совершённые одним или несколькими людьми в роду, дают силу всем родственникам. Справедливо и обратное. Неблаговидные, плохие поступки отнимают у рода его энергию. О таких людях говорят: «Он позорит свой род». Подобно тому, как может заболеть отдельный человек, может болеть и весь род. Если мы утверждаем, что человек только тогда будет жить хорошо, когда люди вокруг него будут жить хорошо, то справедливо и следующее. Род только тогда будет процветать, когда все остальные рода будут процветать тоже. Нельзя построить счастье одного рода на несчастье другого. Каждый род должен вносить свою лепту в развитие и процветание Абхазии. Несмотря на то, что современный мир многое изменил, родовая структура осталась сильна. Кроме того, важнейшей особенностью в традиционном абхазском обществе является то, что каждый глава рода имел право представлять интересы своих родственников, отстаивать их на самом верху, выражаясь современным языком. Более того, он и был частью этого верха, равно как и все остальные представители других родов. Один род, один мандат. Народовластие заключается именно в этом. Именно это позволяло нашему народу столетиями противостоять бедам и невзгодам, преодолевать самые страшные испытания, верить в лучшее и достигать его сообща. Представители родов — законное объединение всех родов абхазского народа. В своей основе это антикризисное управление, гражданский генеральный штаб, где происходит быстрое принятие решения по общенародным вопросам. Мы входим в очередную фазу противостояния и выборов. Есть высокая вероятность оказаться на пороге жестокой внутриполитической конфронтации. Рассчитывать в очередной раз на то, что нам опять повезёт и не произойдёт столкновение, которое может привести нас к непоправимым последствиям, контрпродуктивно. Нет ни одного человека, ни одного органа, который сегодня пользуется непререкаемым авторитетом, позволяющим ему вмешаться и остановить возможный негативный процесс, кроме как традиционный институт демократии, который по определению легитимен в глазах народа и любых политических деятелей. Только осознание того, что кроме абхазского народа всё перечисленное выше делать некому, только вера в свои силы и объединение всех имеющихся ресурсов предоставит возможность укрепить наше государство и даст шанс на дальнейшее развитие народа. В мире уважают даже маленькую, но сконсолидированную силу. Будучи настолько малочисленными, нас разбили по партиям, раскололи по религиозному и конфессиональному признакам. У абхазов партия одна, и она называется «Апсуара». Поэтому пора нам объединить наши усилия вне зависимости от партийной принадлежности, личных политических предпочтений, нацелиться на выживание и развитие этноса, сохранение самоидентичности посредством возрождения традиционного и легитимного в глазах народа института абхазской демократии. И это должно стать общенациональной задачей. Абзиара шәықәзааит, иахьа аԥсуа зҵаара иахаҵгылаз зегьы. Аԥсуа зҵаара ахаҵгылара ҳалшонаҵы, ахеиқәырхарагь ҳалшоит. Избанзар, аԥсуа зҵаара иахаҵгылоу аԥсуа хдырра змоу роуп. Ахәшә уааҵраҿы иҟоуп рҳәоит аԥсуаа. Иахьатәи ҳауадаҩрақәа ируакзар ҟалап, уимоу ирхадаразаргьы ҟалап, ҳхатәы ишахәҭоу еилымкаакәан, мап ацәкны, атәым ахьынҳала рахь ҵаҳгаз. Еиҳа-еиҳа лабҿаба иаҳбо ҳаиҿымкаарақәа рыхәшә ахара иашьҭалатәӡам. Уи ҳара ҳшьа иалоу, наџьнатә аахыс биԥара-биԥарала инеимда-ааимдо иааҳгоз ахеиҿкаашьа аԥҟарақәа роуп. Иҳамоу аҳәынҭқарра еиҿкаараҿы ҳрыҵаҽырбо иаҳҳәо ажәа ҿыцқәа, аилкаара ҿыцқәа анҳамамызгьы, иҳаман аԥсуа ҳәынҭқарра, иӷәӷәаз аҳәынҭқарра. Хеиқәырхашьа ҳаурымызт, аранӡагьы ҳзааирымызт зҽеиҿкааны ахыхьчашьа, зҽеиҿкааны зусеилыргашьа ззымдыруаз жәларны ҳаҟазҭгьы. Усҟан иҟаз ашәарҭарақәа шыҟац иҟоуп, рҟазшьеи рымҽхаки рҽырыԥсахит умҳәозар. Уи иаанаго иахьа даара иаамҭоуп злакҭа ҳҭаԥшуа ашәарҭарақәеи, макьана зцәаара мацара ҳбогьы риааишьас ирымоу азхәыцра. Убри аус уасхырс иазышьҭалароуп традициала иааҳгоз аҽеиҿкаашьа. Аҭоурыхтә шьаҭа ӷәӷәа змоу анаҩс иҿыцу акы ахаургылеит ҳәа иуашәшәырахаӡом. Зышьаҭа ӷәӷәам ишьаҭа ду ауп ишәарҭоу. Аамҭа иаҳнарбеит, ҳара аԥсуа ҳәынҭқарра аԥеиԥши, аԥсуа милаҭ рԥеиԥши еидкыланы акны рыхәаԥшышьа ҳшацәыхҟьалаз. Убри аан урҭ хаз-хазы зхәыцшьа рымаӡам. Руак аныҟамла, аҩбатәигьы ҟалаӡом, иҟаларгьы ахәҭаӡам. Аԥсуа ҳәынҭқарреи аԥсуа милаҭи еибакапануазароуп, еивагылазароуп. Знапы ианыда иахьа аԥсуа ҳәынҭқарреи аԥсуа милаҭи рԥеиԥш? Ҳлахьынҵаӡбараҿы иҳамоу агхақәа рзы аԥсуаа ҳаҟара хара зду дыҟамзар ҟалап, аха уи ҳара ҳада уаҩ далахәым ҳәа аҳәарагьы иашаӡам. Аԥсуаа ҳәа ззаҳҳәо, ажәлар рлахьынҵа зыӡбо зусҭцәада? Насгьы урҭ ажәлар русӡбарахь изланеиз закәытә мҩақәои? Ажәлар русӡбара ажәлар иреиӷьыз рхаҭарнакцәа ракәызҭгьы иазыркуаз. Иахьа ажәлар русӡбара закәанла знапы иану ԥыҭҩык, ҳабдуцәа, урҭ рабацәа рхаан ҩыџьа ахьеидгылоу ажәа аҳәара иақәиҭымхаргьы ҟалон. Иахьа ихацҳаркуа, иԥашәҳаркуа аус ахықәкы хадақәа иреиуоуп ажәлар рлахьынҵаӡбарахь дара ажәлар иреиӷьу радԥхьалара. Ажәлар рбеиара дара рыҩныҵҟа иҟоуп, рагәылԥшаароуп иаҭаху. Ҳзықәгәыӷуа иахьа ҳҭоурых ҳазхьаԥшны, ҳԥеиԥш ҳаӡбап ҳәа абра шәеизызгаз ауаа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳара ҳақәгәыӷуеит аԥсуа шьа ус шауц иауеит ҳәа. Атрадициатә гәалашәара уахынла иҭарҳәҳәаз амца еиԥш аԥсы ҭоуп ҳәа, арҿыхароуп иаҭаху. Гәыҩбара ҳамаӡам аԥсуа жәлар уаҳа наҭахымкәан ахеиҿкаашьа ишақәшәо, аԥсуа жәлар шьақәзыргыло амахәҭақәа, ԥсыуа жәлацыԥхьаӡа ирылоу иреиӷьу даарылкааны, ажәлар рус дазкызааит ҳәа ихьӡ анырҳәалак. Ари аԥҟара ҳшыжәларыку ҳаҩныҵҟа еиҿкаама акәымзар, ажәлақәа рыҩныҵҟа уи аус шауц иауеит. Аижәлантәи ирзеиԥшу азҵаара хьанҭақәа ахы иқәызҵо, изыдҵаало ауаа аԥсҭазаара ахаҭа ишьақәнаргылоит. Аԥсуа изы уи иреиҳаӡоу хьӡуп, иреиҳаӡоу ҳаҭыруп. Жәлацыԥхьаӡа ламысла рҿахәы зҳәаша ауаа рылоуп ишышьақәгылаша иахьа зыхьӡ нхаз, аха зҵакы иҭарсхаз аԥсуа жәлар реизара. Ажәлар ари зжьы-ужәы рызтәан еиламгыло ракәӡам. Ажәлар рыхьӡ адунеи иадырыртә аҟазшьақәа еиқәырханы иаазго амилаҭ хдырра змоу роуп. Ус иҟам, ус иҟазар ахәҭоуп наунагӡа. Ажәла аӡәы иҭаирӡуеит, аӡәы иҭигоит рҳәоит. Зыжәла ҭазырӡуа рҽеидыркылар, ҳшыжәларыку ҳдырӡыр алшоит. Зыжәла ҭызго анеидаҳкылалак, ҳшыжәларыку ҳҭыргоит. Ауаҩы ихәыцшьа убас еиҿартәуп, иахьа дызну аамҭа даҽа аамҭанык еиԥшымкәан ихьанҭоуп ҳәа иԥхьаӡоит, аха аамҭа уаргьала иануп рҳәоит. Есаашар зҽызыԥсахуа адунеи иацышьҭыҵуа ацәқәырԥақәа иахьамзар уаҵәы ҳԥыххаа саҳаргома ҳәа ҳшәаԥырҳаԥуа, нхашьагьы ҿиашьагьы ҳамаӡам жәлар дуӡӡак. Иҟазароуп хыхьчагак, ҳажәлар уаҵәтәи рымш змырӡша, имиц аԥсуа ҵеира рԥеиԥш лаша зыӡбаша, иузымҭиуа, иузаамхәо, зыламыс зыԥсырҭоу рыла ишьақәгылоу аԥсуа традициатә демократиа институт, аԥсуа жәлар реизара ахаҭа. Адунеи зегьы иамҵасны иҟоуп иахьа. Амч змоу зегьы амилаҭ хәыҷқәа ирыдырҵалуа иалагеит адемократиа. Иара адемократиа иамҵасны зыжәлар ныҟәызгар зҭаху игәашәҭазар акәхап, дара рмилаҭ интересқәа, ртрадициақәа ианаало аформа аҭаны иныҟәыргоит. Даарагьы ақәҿиара дуқәа рымоуп. Ҳара аԥсуаа мчыла, Аԥсны анҭыҵынтә аԥсуаа зшьа злам, згьам злам, зтрадициатә ҳаракырақәа злам демократиақәа ҳамҵасын, 30 шықәса рыла аҳәынҭқарра ахьынӡааҳгаз жәбоит. 70 шықәса рыҩныҵҟа асовет мчрааны ҳара иҳамчымызт аныҟәгара. Ишҳадырцалуа еиԥш ҳацныҟәон. Ҳацныҟәон, избанда ҳхы еиқәҳархар акәын. Аԥсны анҭыҵгьы ахҵәара иақәшәаз, аибашьра аамышьҭахь Аԥсны иқәҵны икажьны ицаз, аибашьра ду акәым, иацтәи аибашьроуп, 30 шықәса рыла. Абри зегьы иаҳнарбоит, аҳәынҭқарра анапхгареи ажәлари даара еицәыхарахазаап. Абри зегьы зыхҟьо аԥсуа игьама змам ҽа принципқәак ҳрыцныҟәо ҳалагеит. Уара, сара ҳәа аҳ иҿагыланы иацәажәоз аԥсуаа, иахьа аиҳабы даналаҳхлак, уи дыпрезидентума, дыпремиерума, дыминиструма, ддепутатума, уаҵәы аандақәа чаԥаны, рыжәлар рбаргьы рҭахымхо аҟынӡа ҳнанагеит. Избанда ҳара ҳгьама рылаӡам. Аԥсуа бызшәа зҳәогьы, саԥсоуп ҳәа зпаспорт ианызҵогьы аԥсуа гәы иламзар, ижәлар рҿаԥхьа дызгылаӡом, дызцәажәаӡом, дызнеиӡом. 30 шықәса ауаҩы ихаҭа усқәа рзы даара ҿҳәара дууп, аҩбатәи апоколение иира аҭыԥ иқәуҵар ауеит, аха аҳәынҭқарра ашьақәыргыларазы шьоукы рзы иагьырацәоуп, шьоукы рзы иагьмаҷуп, аха сара иҟәнысшьуеит, 30 шықәса рыҩныҵҟала аҳәынҭқарра ҳаҭыр лаҳарҟәит. Аҳәынҭқарра амаҵурахьы инеиуа иаартны ишәҳәеит, иаашәырԥшит, иарбан критериақәа имазу, акымзарак ҳамаӡам. Абыргцәа реилазаара аиҳабы шәажәа сакәыхшоуп. Еиҳаби еиҵби иакәым, аҳәынҭқарреи ажәлари абас еихәшаны иҟазҵоз зегьы абри иахьҳагу азоуп. Шәааи, агәра згоит ирҳәаз. Агәра згоит аԥсуара шеиқәнархо, агәра згоит аҳәынҭқарра шеиқәнархо, аԥсуа бызшәа шеиқәнархо. Азин сышәҭозар, зегьы раԥхьа снапы анысҵар сҭахуп ари аҩыза аиҿкаара. Ажәлар реизара изнагаанӡа ақәԥара ҳшаҟәымҵуа ала ажәа шәаҳҭоит. Саԥсыуоуп зҳәо аӡәгьы иҟәнимшьааит сажәа, шәааи зегьы шәахаҵгыл. Избанда партиак ҳашьҭаӡам, алхрақәа ҳрышьҭаӡам, ажәлар рхьаа цәырызгаз, ажәлар рхьаа згәы иалсыз зегьы ҳаизаны ҳҳәынҭқарра ҳахаҵгылап. Амаа ҳкып, аӷәра ҳкып. Атәымуаа ираҳамҭап. Ҭабуп. Акамера ахықәҵаҩқәа зегьы, амилаҭ хеиҿкаара аԥҵара аус адгылара, аизара анҵәамҭазы досу илшоит. Убас гәаанагара иҟоу еицлахәу аус иадгылоуп, абра анапынҵара, Еркан аԥхьа аҭыԥ са исымоуп иҳәеит, анаҩс иаамышьҭахь макьаназы урысшәалагьы исҳәоит, объявлено о необходимости создания общественного движения. Общественное движение преследует исключительно одну цель. Это продвижение вопроса возрождения традиционной культуры, возрождения традиционной демократии. По достижении заявленной цели общественное движение прекратит своё существование, никаких иных вопросов поднимать в таком формате не собирается. Иҭабуп иахьа, еиҭасҳәоит, иаҳазгылаз зегьы, ажәлар рус, ажәлар рызҵаара иаҳазгылаз зегьы, шәанеизызаалакгьы абзиарақәа шәеиқәшәало, абзиарақәа еибышәҳәо, абзиарақәа шәаалацәажәо ҳаизар. Хьаа дуқәа рацәахеит, аха уеизгьы ас еиԥш шәзааира, ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭа, ҭаацәала, ҭахырала, абзиара шәыманы, ажәлар усгьы маншәаланы ижәбаратәы Анцәа иҟаиҵа, абзиара шәыманы.